mendatangi Nabi SAW serta berkata kepada baginda, aku memberi berita gembira tentang dua cahaya. Sesungguhnya aku membawa keduanya, tidak pernah dibawa kepada Nabi sebelummu. Artinya ada dua hadiah untuk Nabi SAW turun pada masa itu, diberikan beserta dengan fadilatnya apa? Sebab ia merupakan cahaya. Apa saja dua ini? Fatihatul Kitab, artinya surah Al-Fatihah dengan penutup surah Al-Baqarah. Engkau tidak akan dapat membaca satu huruf pun daripada keduanya kecuali aku telah mendatangkannya. Artinya baru kena beritahu tu, bukan maksudnya kena turunkan sekaligus yang Fatihah dengan, tapi baru berita gembira mengatakan surah Al-Fatihah dengan ujung surah Al-Baqarah ini merupakan dua cahaya untuk Nabi. Bukan artinya yang ayat itu. Ayat itu dijanjikan nanti kalau apabila turun kadang benar ayat itu, ni jangan baca dulu, aku dulu bacakan ayatnya malaikat. Okey, itu baru berita khabar gembira tentang dua hadiah ni, dua cahaya ni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Ada lagi satu fadilat daripada Abu Dzar radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku telah diberi akhir ataupun penutup surah Al-Baqarah, khawatim ni yang hujung-hujung surah Al-Baqarah. Macam khatam betul, khawatim khatam betul. Yang sudah khatam habis. Jadi penghabisannya, penghabisan surah Al-Baqarah min kanzin tahtal arsy. Jadi surah Al-Baqarah ini sebenarnya harta karun. Kanzun ni harta karun. Harta macam harta yang tersimpan. Harta di bawah arasy. Jadi asalnya memang harta di bawah arasy, tidak pernah diberi kepada Nabi sebelum itu. Artinya Nabi sebelum ini tidak pernah diberi yang sama nilainya dengan yang pernah diberikan kepada Nabi SAW. Jadi ini pun nampak sudah fadilatnya. Sebab apa? Meninggikan martabat, sedikit martabat ayat-ayat itu. Sebabnya apa? Sebab mengandungi kelebihannya. Okay? Dan kalau melihat kepada sebab nuzul ini maksudnya sebab turunnya ayat-ayat yang hujung surah Al-Baqarah ini, ada satu riwayat mengemukakan riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa ketika diturunkan kepada Rasulullah SAW ayat yang 284, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Durang susah hati arah ayat wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Kalau kamu nyatakan apa yang ada dalam diri kamu ataupun kamu sembunyikan, Allah tetap akan menghisap kamu tu. Itu durang susah hati. Because tadi awak rasa terbeban Allah. Nak terniat sedikit pun kena hisap juga. Itu durang susah hati. Sahabat susah hati. Jadi menghadap durang terus kepada Rasulullah SAW, melutut di hadapan baginda dan berkata, wahai Rasulullah, kami ini ditugaskan akan sesuatu yang di luar kemampuan kami. Sembahyang, puasa, jihad dan sedekah memang berat untuk kami ini. Sementara pula Allah menerangkan ayat ini, ayat yang 284 ini, kami tidak mampu melaksanakan sepenuhnya. Sebab apa? Sebab kadang-kadang sembahyang, kadang orang ada je masa-masanya terlupa. Jadi adakah terlupa itu kena kira juga, sebab orang fikirkan tu wa in tubdu ma fi anfusikum, untuk kalau yang dinyatakan ataupun yang tidak dinyatakan. Kadang-kadang pun kan tadi ini terdetik di dalam atau pun berdosakah? Dia rasa hati. Tadi pun rasa hati kan tahu kalau ataupun dihisap kadang tadi dia sengaja bah. Allah sembahyang lagi ni kata ni. Kan dalam hati. Kan padahal tanpa sengaja. Kan? Jadi sahabat sendiri merasa cuma tu bah. Kami tidak mampu melaksanakan sepenuhnya. Orang lagi tak segala jihad kata. Ini mana ada jihad kata ni? Apa hanya jihad kata ni setakat tadi? Ini namanya puasa ni. Kan jihad melawan nafsu dia. Ya. Orang jihad berperang bicara Allah. Kita jihad beranak. Rasulullah SAW menjawab, adakah kamu mahu mengatakan seperti yang dikatakan ahli kitab sebelum kamu? Kami dengar tapi kami derhaka. Hendak kami cuma tunya. Kalau benar dah bagi kami dengar dan kami taat. Kami mengharap keampunanmu ya Tuhan. Kami kepadamu lah kami kembali. Sebab itu turun ayat yang 285. Okay? Sekarang tadi meneliti yang 285. Lepas itu tadi terangkan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Artinya
kalau kamu sembunyikan kah ataupun kamu nyatakan kah, tetap Allah akan hisapkannya. Durang rasa terbeban. Lepas itu Allah terangkan turun lagi ayat yang lain, menjelaskan lagi maksud mana-mana tu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani. Kalau yang tidak kamu sanggup atau Allah yang tidak akan bebani sebenarnya. Artinya mesti kamu sanggup sebenarnya. Okay? Dan lihat satu-satu ayat 28 dulu. Ini senang sikit lah, tidak ada banyak masalah. Sebabnya memang ia menjelaskan, saya sudah jelaskan tadi ada munasabat ayat ini menjelaskan yang ayat sebelumnya tentang Allah itu alim. Okay? Billahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kepunyaan Allah lah segala apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Sebab itu Allah Maha tahu. Ia punya semua sekali. Itu dia dah tahu kan. Kalau lah kita ni misal kata macam tani barang-barang tani di rumah yang di dapur saja. Kalau hilang tak apa yang tadi tahu tani kan. Kena sasar saja. Siapa mana ni? Dan fokus masuk tadi. Terus kalau macam saya kan, macam ada meja pejabat di rumah. Kalau kena kacau oleh kanak-kanak, saya tahu. Pasal berjurit tahap kan. Balik-balik kita beritahu jangan kacau. Sebabnya tani yang punya. Tapi tani hanya setakat itu. Allah Ta'ala biasa mawat. Sebab itu Allah Maha tahu. Okey. Jadi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Dan jika kamu melahirkan apa yang ada di dalam hatimu, nyatakan. Lupakan bersedekah. Misal saja. Allah tahu tu. Yang dinyatakan Allah pun tahu. Apa lagi yang aw tukhfuhu ataupun yang kamu sembunyikan, nescaya Allah membuat perhitungan dengan kamu tentang perbuatanmu itu. Yuhasibukum bihillah. Allah akan buat perhitungan, menghisap. Okey. Menyentuh tentang tadi muhasabah ni yang saya sebutkan tadi, sebenarnya macam sahabat atau sebenarnya salah faham sedikit. Okey. Bagi diorang apa yang ditapuk atuk pun dikira. Kadang-kadang kan yang jahat tadi tapi indah tadi sampai membuat kan? Jadi dalam perkara ini ahli tafsir panjang lebar ni menjelaskan tentang hisab daripada Allah, apa yang tersembunyi itu. Okey. Kalau melihat kepada yang muhasabah benar-benar yang dilakukan oleh Allah, penilaian ini, yang perhitungan yang Allah anukan ini adalah apa yang seorang manusia azamkan, yang ia niatkan, yang ia akan benar-benar buat. Walaupun perbuatannya itu tergendala. Misalnya saya misalkan orang akan mencuri, sudah berasal membuat plan, membuat membali segala buka tak apa tahan segala-galanya, buat pisau, bali apa, bukan mencurian. Okey, dia sudah berniat, ia sudah melakukan persediaan, belum yang akan buat ni. Okey, masanya akan membuat terhenti pasal ada perkara-perkara yang di luar anunya. Misalnya datang polis masa tu. Walaupun yang dah sampai mencuri, tapi yang macam mana ni itu kena hisap. Walaupun yang dah sampai mencuri. Sebab ia berazam benar-benar sudah melakukan. Sampai ia prepare semua ni dah semua sudah. Yang ia membuat ia terhalang atau sampai ia nak mencuri atau sebab keadaan di luar. Bukannya disebabkan ia sedarkah, ya apakah? Kan? Bukannya nak berjadi. Kalau yang dah jadi atau lain hal. Ini disebabkan yang lain. Perkara yang lain yang menghalang ia. Sebab itu dia sampai mencuri, tapi itu masih dihisap sebab niatnya tu mana-mana yang akan. Lain halnya kalau yang terlintas saja. Nanti kalau mati. Ia gara mati, rasanya mengandung orang. Tapi dia sampai-sampai. Sadar ya kan? Sadar. Indah kan dia sadar kan? Atau indah dikira. Atau tidak dihisap. Sebabnya ia bukannya mesti ia just lintasan jahat saja lah. Lintasan jahat. Lepas tu astagfirullahalazim. Tadi biasa macam mana? Kan? Tadi biasa macam kata ni orang mengandung di kereta saja. Kan ni orang ni betul signal. Kan, itu jahat saja. Tapi ialah macam just kan. Okey. Tadi dah berniatkan just menyampaikan satu sentence dan dah sampai nanti aku pun betul. Tapi dah juga. Just tadi just terfikir macam tu kan. Kalau yang macam tu indah dikira kejahatan. Habis dihon.
Kan? Macam tu jawabannya. Oh. Okey. Jadi kalau sekiranya ia mampu untuk mengatasi lintasan jahat itu, atau kalau ia mampu artinya astagfirullahalazim, sadar ya kan? Dia sampai membuat, atau pulang boleh jadi menjadi pahala untuk ia. Maksudnya apa? Ia dah sampai membuat lintasan jahatnya tu. Mudah-mudahan saja. Sebab tu dah tadi mesti orang amalkan astagfirullahalazim. Tadi sadar. Okey. Sebab apa? Sebab ada dalam hadis Nabi SAW yang menyatakan yang ni. Ada satu hadis qudsi, okey? Kalau boleh saya bacakan sini, idza hamma 'abdi bi sayyi'ah fala taqtuha 'alaih. Jadinya ya Allah SWT dalam hadis qudsi ini, kalau sekiranya hamba-Ku berniat ataupun apa tu berasa ingin membuat sesuatu kejahatan, jangan dulu buat apa-apa. Jangan tulis. Maksudnya untuk melainkan, okey? Kalau yang membuat benar-benar baru tulis satu keburukan. Tapi kalau ia berniat untuk mengerjakan satu kebaikan, tapi yang dah sampai, katalah kan bersedekah, tuan-tuan dia tuju sampai. Dah sampai. Atau tulis. Berniat baik sudah. tulis. Tuan-tuan dia teksa, atau pelang ditulis Atau kebaikan. tulis, Kalau ia sampai membuat kebaikan atau kali 10. Kali 10 pula. Lihat macam mana rahmat Allah SWT. Kalau yang kejahatan indah dikira, walaupun niatnya belum dikira. Kalau yang sampai membuat satu kejahatan saja, digandakan. Tapi kalau kebaikan ya Allah baru berniat sedikit, itu sudah tik. Wah, ada markah sudah. Ada sudah markah. Macam ni Hamid, macam mana je ni Hamid? Kan masa ni musim kami makin. Kalau asal ialah rahmat lah, mungkin kerana puasa ni kali juga rahmat juga. Walaupun jawapan itu bukan jawapan yang dimaukan, tapi atas inisiatif pelajar menjawab, dibagi tu juga markah. Kesihatan juga. Asal jangan tinggalkan kosong tu. Sebab tu kami nasihatkan jangan tinggalkan kosong. Mana dah tahu ada CP-CP terus, kan? Walaupun nanti yang dimaukan bukan yang dimaukan, tapi atas inisiatifnya menjawab saja. Jangan laluan out benar atau lapin juga kan. Masalah payah dia tu kan beri markah. Jadi dia betul juga macam nyarang kesian. Artinya macam adalah CP-CP lah. Walaupun bukan markah yang sebenarnya, daripada 3 mungkin dapat 1 okey juga daripada kosong langsung. Macam dulu maths cuma 7 janji ada workingnya tu. Janji ada lurus 3 perbaik jalannya. Walaupun jawapannya salah kan, tapi tekanan ada workingnya tu ada markah. Yes. Jangan saja salah benar-benar. Kadang lain yang kena pinta, katalah kami dulu pernah, ya Allah, masa pemanam kalau tidak silap, karangan, kan karangan ini bahasa Arab payah ajarkan. Tahu main apa tu pulang. Saya suka nyanyi saya karangan main apa. Pulang main apa pulang karang-karang lah. Tapi apa kena buat? Yang kawan-kawan ni buat, durang just buat surah Fatihah ke Qul Huwallah. Lain soalan, lain jawapan. Atau pulang tak ada bagi markah. Ya, okey, jangan ambilkan macam iyalah, asal jawab tu kan artinya rahmat kali itu Allah alam. Allah alam. Dia suka berdiam. Kan walaupun itu out benar kan sebenarnya karangan soalan lain atau dijawab lain. Tapi ialah mungkin gurunya membagi rahmat juga daripada ditinggalkan kosong. Okey. Macam lambut hatinya kan marah dah jadi marah kan. Student kau ni. Jadi itu dah sebenarnya muhasabah daripada Allah SWT. Muhasabah untuk ketani sebenarnya. Sebab itu dah asalnya muhasabah. Tadi muhasabah diri tani dulu. Macam mana tadi buat jahat, macam mana dia buat kebaikan. Lihat macam mana Allah menghitung ketani. Itu maksud muhasabah sebenarnya. Okey. Jangan terlaluan ketani. Ialah dia ambil kira je kejahatan-kejahatan ketani itu. Tapi just orang baik kita. Sebab selagi Allah SWT mengira, kalau yang berniat indah ngira kan, kalaupun sampai dibuat satu saja, satu balasan dia. Bandingkan dengan kebaikan, buat kebaikan mana-mana. Sebabnya berniat saja sudah ada satu kebaikan, dibuat kali 10 banyak kan. Itu dah muhasabah yang benar-benar. Okey. Sebab itu dah ayat selepasnya, fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Maka Allah mengampuni siapa yang dikehendakinya dan menyiksa siapa yang dikehendakinya.
dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Okey. Ini selalu saya dapati, kasihanlah kadang orang Allah mengampuni kan. Sebab takut dosa-dosa yang lalu ni kan. Ingati sejak ayat tadi. Allah Maha Pengampun. Jadi Allah boleh mengampuni siapa yang Ia mahu dan azab siapa yang mahu. Jadi jangan kami sangka orang yang jahat kan tetap akan disiksa oleh Allah. Sebabnya apa? Allah wa yu'adzibu man yasha. Allah akan mengazab siapa yang Ia mahu. Kalau Allah tidak mahu kan mengazab walaupun ia banyak dosa, tahu-tahu diampuninya sudah. Nah, siapa kata ni untuk judge orang? Kan? Dan sadar diri sendiri atau cuma muhasabah. Atau muhasabah kan benar. Okey. Dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ini cantik. Kan sebelum mana menyatakan Allah Alim dalam 2 ayat. Lepas satu dinyatakan bagi Allah kerajaan langit dan bumi ini. Lepas satu wallahu ala kulli syai'in qadir. Sebab ia tahu, ia punya semua sekali bahawa Allah yang Maha berkuasa. Baginya tak saja siapa yang akan diampunkannya, Allah punya kuasa. Siapa yang akan diazabnya, Allah yang punya kuasa. Okay? Kemudian lagi ayat seterusnya, ini saya. Jadi tadi yang selalunya start sini juga. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Rasul ini telah beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepadanya dari Tuhannya. Itu memanglah. Dan demikian pula orang-orang beriman. Jadi seorang rasul diturunkan Al-Quran. Jadi siapa yang mengikut ia semestinya ikut juga rasul ini. Sebab itu sesuatu yang benar, kan? Apa yang diturunkan kepada Allah, apa yang diturunkan daripada Allah, memang ia benar-benar belaka. Sebab itu sifat orang mukmin adalah mengikut Rasul. Macam mana Rasulullah sepatutnya tadi mengikutkan Allah. Rasul sendiri beriman, apatah lagi orang-orang mukmin. Okay? Kullun, jadi kullun semuanya ini Rasulullah dan orang-orang yang beriman ini kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Jadi ini antara sifat-sifat orang beriman juga. Okey, yang beriman ini adalah yang beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab-kitabnya, kepada rasul-rasulnya. Dan juga diorang ini, yang orang beriman ini tidak membezakan siapa antara seorang pun dari yang lain dan rasul-rasulnya. Artinya semua rasul-rasul ini bukan tanikan beza-bezakan. Artinya mentang-mentang lah orang Kristian katalah diorang mengikutkan siapa diorang galar Nabi diorang ini Jesus. Tahu-tahu tak tani pelanggan. Ia Nabi juga. Itu gelaran Kristian bagi diorang. Okay? Ganya tani indah ikutlah. Tapi janganlah tani bezakan, kan? Itu tetap ganya diorang pegangan diorang, akidah diorang lain. Bukan tiket untuk ke tani menganu juga. Asalnya memang Nabi juga. Jadi jangan kata ni beza-bezakan. Okey? Sebabnya tahap ya Allah kan Rasulullah semua ini tinggi, semua tinggi. Benar pula antara rasul-rasul ini ada yang ulul azmi. Tapi itu Allah je yang meletakkan orang tinggi lagi. Okey? Bukan dia kata ni yang akan membeza-bezakan. Okey. Itu antaranya sifat-sifat orang beriman kan? Antaranya lagi waqalu sami'na wa ata'na. Jadi yang patutnya orang-orang beriman ini cakap kami dengar dan kami taat. Berbeza dengan orang-orang kafir, kami dengar tapi kami tidak taat. Sami'na wa asayna. Tapi jangan tadi buat apa yang orang kafir cakap. Kami dengar tapi kami buat maksiat. Kami dengar tapi kami buat dosa. Kami dengar tapi kami engkar. Tadi nak mau cuma tu, tadi mau ani. Wa qalu sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Sebab yang tadi dengar itu adalah sesuatu yang betul sudah, yang sahih daripada Allah SWT. Ghufranak. Jadi dan orang berdoa, ampunilah kami ya Tuhan kami. Okay? Kami mengharap keampunanmu, Rabbana wa ilaikal masir, dan engkaulah tempat kami kembali. Okey. Ada ayat qalu sami'na wa ata'na. Kenapa? Ialah memang didulukan dan kami dengar dan kami taat sebelum meminta ampunan ini. Sebab kan menyatakan memang untuk mencapai tani punya ghufranak ni, untuk mencapai tani memohon keampunan daripada Allah, tentunya tani akui dulu. Yes. Kan? Ini saya contohkan macam ni. Student
mau kan markah tinggi. Kan? Tapi sebelum kan mau apa dulu dibuat? belajar. Belajar, lepas tu bekerja. Ini enggak, mau kan tapi macam mana? Kuliah bila datang, assignment syukur-syukur hanya membuat, okey. Tapi tetap cakap mau macam mana? Ya tu. Sebab itu tadi dah macam mana saya mana contoh saja kan. Banyak ni yang sudah macam mana sudah akhir mempersoal. Saya sendiri pernah dipersoalkan kenapa yang dah dapat A-nya. Sebab katanya terjawab final boleh terjawab. Okey hanya saya. Sebelum final ada je lagi coursework. Correct, yang ada diberi markah kan. Berapa persen. Exam tu bukannya 100% tu. Exam tu mungkin 60 kan. Ya tak. Anda boleh macam mana tu? Kan tahu kan dapat grade memang yang dari awal tu sudah. Hatta tadi sekolah-sekolah masa ni pun cuma tu je kan. Kalau dulu mengkali yang final exam tu kan kena kira. Tapi masa ni Allah segala homework segala anu kan. Yang awal sudah kena kira sudah. Tu baru lurus. Sebab itu tadi dahulu kan segala sami'na wa ta'na, mendengar dan kami taat berbanan. Baru tu mengharap keampunan. Mesti usaha tu ada. Mesti usaha tu ada dulu. Baru tu mengharap berbanan keampunan. Sebab apa tadi mengharapkan masih keampunan walaupun tadi dengar dan tadi taat, sebab boleh saja tadi ternyorang, terslip terbuat dosa tanpa sengaja ni. Mudah kan katanya ni. Walaupun nenek tapi ialah namanya tadi manusia. Kan? Sebab kita tadi mesti masih lagi memohon keampunan daripada Allah SWT. Okey? Jadi macam masa tadi tu kan dia Ustazah tadi akui apa dosa tadi tu. Lepas tu baru tadi dapat macam mana buat ghufran, macam tadi berdoa ampunilah kami barangkali dalam hatinya atas perbuatan kami A, B, C, X, Y, Z tadi. Catulah kira dia belum sambut satu-satu dosa tu orang menyebut satu-satu. Sebab kita kami dengar pulanya kami taat. Jadi kami sudah buat. Jadi mana-mana yang kami indah sengaja tu tetap je tadi mohonkan ampun kan. Sebabnya apa? Sebabnya kalau tadi sudah akui yang awal, tadi sudah buat ini, tadi sudah buat itu, insya-Allah akan mendekatkan tani kepada tujuan tani minta keampunan tu. Artinya dapat tadi ghufran itu lah. Macam misalnya saja tadi kan, kalau kan mau buatlah dulu apa yang patut. Sebab tu assignment sudah je saja. Okey. Anu lagi sudah jualnya. Kalau sudah tu baru dah dapat mencapai kalau tidak tadi tu. Okey. Ya ghufran ni ya ampunkan. Kan doa masa ni kita ni sorry Ustazah sebelum lupa. Sini lupa kadang-kadang Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Kadang ada ayat wa'fu anna waghfir lana warhamna. Sana kadang ada beza antara al-afu dengan al-ghufran. Okey? Sebab itu tadi minta ghufran sini. Okey? Tadi lihat dulu. Alright. Okay. Dan ayat 286 la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi kan tadi minta keampunan kan tu sebab itunya saya tadi kadang-kadang tadi sudah sami'na, tadi dengar, wa ata'na, tadi taat, tapi boleh saja tadi orang tidak sengaja terbuat dosa. Sebab itu Allah tekankan sebab melihat kepada sebab nuzul tadi kan sahabat rasa susah hati betul orang. Satu beban jadi boleh saja semuanya mesti dibuat. Sebab itu saja boleh saja. Sebab itu ayat selepasnya digunakan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Sebab itu ayat ini sebenarnya menjelaskan kerisauan para sahabat tentang firman yang sebelum ini lagi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibkum billah. Sesungguhnya Allah walaupun dia menyoal dan menghisab, tapi tidak akan mengazab kecuali yang kalau seorang ini benar-benar lakukan. Okey, ini pun sudah sebelum ini jelas awal sudah jelas sudah sebenarnya. Okey. Jadi laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ia mendapat pahala dari kebajikan yang diusahakannya. Okey, ha balik kepada al-hasanat, okey? Yang kebaikan. Ya kebaikan itu macam pahala ataupun anda bagi an-nafs. Salah, an-nafs. Ni
la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Okey. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Jadi baginya apa yang dibuatnya, diusahakannya, dan ke atasnya apa yang diusahakannya. Okey. Ini bisa ya. Cantiknya tu. Laha ma kasabat alaiha maktasabat. Macam apa? Macam sama tapi ada beza sikit. Kan? Yang membawa beza ini lam, ini ala. Ala atas. Okay. Ini kan balik kepada nafs tadi. Nafsan, diri seseorang itu kan. Ini pun lain. Ini kasaba. Ini iktasaba. Okey. Apa bezanya? Jadi kalau iktasaba, saya dulukan ini dulu. Beza kasaba dengan iktasaba. Kalau kasaba, sesuatu yang diusahakannya tu indah memerlukan rencana, indah memerlukan plan. Kalau kan buat baik ini bah, sebenarnya senang saja sebenarnya. Indah lagi payahkan membuat luankan membuat plan, kan buat kebaikan ini. Tapi kalau keburukan memerlukan kepada rasa beban itu. Okay, susah payah dan rencana ataupun plan. Misalnya saya tadi kan yang mencuri itu. Ada saja kelengkapan yang akan dia nukar. Untuk memastikan kedapatan. Kan, berusaha kan benar. Tapi kalau kan membuat kebaikan ini, benar plan itu ada, tapi indah susah. Senang sebenarnya akan membuat ini. Apa yang lihat saja kalau kebaikan yang paling simple sahaja. Okay, tanikan orang bersedekah itu. Buka baik duit bagi saja. Telefon transfer. Transfer lagi senang masa ni. Tapi kalau kan buat kejahatan ni Allah, senang saja. Tadi saja baru melihat video. Dah tahulah di mana. Biasanya negara jiran pulang tu yang bermotosikal. Memang berniat jahat tu sudah. Macam kan merangkut bibi ni. Terus tigetnya tapi sentiasa tak ada orang ramai. Dah ya jadi. Dadanya. Niatnya sudah clear berbalik ya. Jadi macam terbeban Saya lihat dah orang kan buat jahatan. Kan macam jalan indah clear, lari ya. Macam susah saja yang akan buat kejahatan atau benar kan. Terbeban sebenarnya. Terbeban. Tapi mau je kan buat jahatan tu masih. Sebab tu ditambah beberapa huruf di dalam kasabah tu, iktasabah. Jadi menunjukkan kepada ada usaha. Ada usaha. Sebabnya lagi itu tu, kalau kebaikan ni sebenarnya tabiat manusia sebenarnya suka buat kebaikan. Walaupun orang jahat, kalau dia akan buat baik tu sebenarnya tabiatnya yang sebenar gitu. Manusia ni, okey. Nda perlu pun kan buat awas-awas benar je tu. Kalau kan baik ni nda kan kiri kanan lagi kan. Nda jual saja spontan. Kalau kecuali kalau yang orang kan membuat jahat yang macam saya anukan tadi dan orang yang akan meragut apa tu lihat-lihat itu dulu. Kalau jalan clear baru dia bawas-awas. Jadi saya tambah lagi sebab dalam sini ni ada laha baginya dan ke atasnya. Sebab itu tahan ni menunjukkan kalau sekiranya sesuatu perkara yang baik atau tidak perlu diusahakan kan spontan saja dia kan bagi jiwa itu pasal itu memakai li atau la tu lam laha. Artinya baginya kebaikan. Artinya terus saja bah kebaikan itu. Okey. Kecuali kalau yang sesuatu kejahatan, keburukan ala ke atasnya. Saya bagi contoh kata ni. Okey. Li malun. Bagiku harta, ada harta. Tapi masalahnya wa alayya di dainun. Bagiku harta. Apa ada harta? Aku ada duit. Tapi masalahnya ke atasku hutang. Lain kan?
Kan bagi aku ada duit, ada harta macam milik milik tani bermana harta ni. Tapi masalahnya aku ada hutang jadi ke atasku. Okey? Artinya kalau yang sesuatu kejahatan menggunakan ala tu ke atasku. Sesuatu yang jahat. Macam menyusahkan aku. Tadi terbeban dengan sesuatu atau kejahatan itu. Unlike kalau yang li untukku macam tadi laha kan bagi jiwa ni sesuatu yang baik, harta baik kan. Jadi itu je. Kalau yang baginya kebaikan apa yang diusahakannya, dan tapi kalau yang kejahatan yang dikerjakannya memanglah kerana ke atasnya. Artinya terbeban. Okey? Rasa terbeban. Jadi selepas ni Allah mengajarkan entah kita ni doa ni. Sayang tu Allah sendiri yang mengajarkan kita ni untuk berdoa ni macam mana. Okey? Dan sungguhnya Allah sebenarnya menjamin untuk memperkenankannya. Mana dalilnya Allah menjamin? Ada karang dalam slide yang terakhir. Ada 5 doa. Satu, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Saya teruskan saya sini. Kemudian mereka berdoa, ya Tuhan kami, janganlah engkau hukum kami jika kami lupa atau kami tersalah. Masih lagi kan berkaitnya saya tadi kan yang tentang sami'na wa ata'na ghufranaka. Sudah mendengar tapi boleh saja terbuat sesuatu yang salah, jadi sebab itu memohon ghufran. Okay? Lepas satu lagi, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Ya Tuhan kami, janganlah engkau bebankan kepada kami beban yang berat sebagaimana engkau bebankan kepada orang-orang yang sebelum kami. Jadi sebenarnya yang kita ni dapat masa ini sebenarnya alhamdulillah indahlah luan terbeban daripada umat-umat terdahulu. Okey. Kalau tadi lihat puasa saja, okey. Kalau tadi puasa ni sebulan bahasanya. Kan? Sebulan ataupun dari terbit fajar sampai maghrib. Kalau umat yang terdahulu puasanya lain. Okey. Ada yang hari, ada yang lain-lain syariat, lain-lain dan dia punya Ada lagi kalau sebelum ni kalau dia sungkai, okey. Kalau tadi sungkai tidur, tadi bangun belum lagi fajar, boleh lagi masih makan, kan? Tapi kalau yang sebelum ni, kalau dia tertidur saja, lepas sungkai, katalah sungkai, kalau dia tertidur dia. Lepasnya bangun start balik puasa. Walaupun belum terbit fajar. Seksa kan? Beban kan? Beban. Macam mana? Banyak. Macam di mana tu di Iceland apa semua, diorang batah 20 jam. 19 kerja sama begitu lah. Kat lekan yang kat sahur dia. Baru jual habis. Tapi ini tekan kononnya yang tertidur katanya. Tu luar terjual kan. Okey. Jadi banyak terbeban sebenarnya syariat-syariat sebelum ni. Okey. Tapi boleh saja orang dulu-dulu tu terbuat. Tani terpulang yang ini paling ringan sudah. Kan? Okey. Jadi yang ketiga, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Janganlah engkau pikulkan kepada kami apa yang tidak sanggup kami memikulnya. Okey. Tadi sayangnya doa. Kalau tadi yang bersanggup rasanya amalkan tak doa ni. Jangan pikulkan sesuatu yang kita ni tidak boleh pikul. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Beri maaflah kami, ampunilah kami dan rahmatilah kami. Anta maulana fansurna 'ala qaumil kafirin. Engkau lah penolong kami, maka tolonglah kami terhadap kaum kafir. Artinya jangan sampai orang kafir pulang menganu ke atas katanya ni, menguasai ke atas katanya ni. Okey? Artinya tani punya diri, tani masing-masing, harga diri tani masing-masing. Orang lain pun masing-masing dengan harga diri. Jangan sampai orang kafir pulang mengatasi ketanian ni, menguasai ketanian. Jadi tentang tadi al-afwa tu, masa tadi masa ni yang 10 malam terakhir kami digalakkan membaca doa memohon keampunan kan. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Okey. Jadi bezanya kalau al-af wa'fu anna ni kan, wa'fu anna. Kalau afwa ni apa yang tadi minta pohon keampunan antara ketani dengan Allah.
Okey. Antara tani dengan Allah. Dan yang Allah tahu yang ketanian ni tidak mampu, kurang tanian ni sebenarnya. Sebab tu tani minta al-af. Sebab ni yang paling tinggi. Kalau maghfirah, ghufran tadi ataupun maghfirah ni bawah sikit. Keampunan yang nyorang banyaknya dosa-dosa ketani antara sama-sama ketani kan. Okey? Okey. Sebab tu tadi awal-awal ghufran dulu. Sebab boleh saja yang tani buat itu dosa-dosa antara tani sama-sama hamba. Jadi tani mohon keampunan daripada Allah untuk dosa-dosa tani yang kecil-kecil lagi. Okey. Jadi lebih melibatkan kepada dosa-dosa bukan antara tani dengan memang apa saja dosa memang Allah menilai. Okey. Tapi ada juga dosa antara manusia-manusia kan sama-sama tani manusia. Jadi itu yang tani minta maghfirah. Keampunan, tetap je keampunan itu daripada Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan juga dosa-dosa tani yang sama-sama tani manusia ini. Okay? Dan jangan sampai Allah nyorang membuka aib petani. Kan tadi sudah buat dosa yang nyorang antara manusia ke tani terumpat ke orang tani apakah. Okay? Tadi minta tak ampun daripada Allah, maghfirah. Tapi kalau al-af tadi yang tadi minta keampunan Allah pada masa ini, al-afwa itu tinggi lagi. Sebab boleh saja ada saja dosa ketani kepada Allah SWT. Misalnya tani sembahyang orang syukur-syukur saja ataupun indah tepat waktu ataupun ujung-ujung waktu, minta tak al-af daripada Allah SWT. Artinya Allah tinggi lagi. Okay? Sebab itu tak warhamna, tani minta rahmat daripada Allah juga. Sebabnya apa? Jangan sampai rahmat itu tani minta untuk in the future. Sebabnya apa tani minta juga? Sebab tani sudah minta al-af, tani sudah minta al-maghfirah. Moga-moga Allah bagi tani rahmat supaya tani indah terjebak lagi sekali dalam dosa-dosa itu. Mudah-mudahan. Sebab itu tak seorang pendosa, artinya tani semua manusia ni semua pendosa. Ya. Jadi ketani ini sebagai hamba, tani memerlukan 3 perkara. Apa saja? Memang keampunan Allah, artinya keampunan daripada Allah yang al-afu tadi, sebab dosa antara tani dengan Allah. Okey. Duanya keampunan juga, keampunan untuk dosa-dosa yang terjadi yang biasa-biasa saja, dan supaya tani kena tutup aib ke tani. Jangan saya tani tak mau ucap orang, tahu-tahu Allah buka aib ke tani. Nauzubillah. Sebab tu tani minta ghufran tadi, al-maghfirah daripada Allah SWT. Kemudian perkara yang ketiga yang tadi minta rahmat Allah supaya menjaga ke tani, jangan sampai tani terbuat lagi dosa-dosa yang tani minta maghfirah, yang tani minta al-afu tadi. Sebab tu ya Allah, doa ini penting sebenarnya. Allah sendiri mengajar ke tani sebabnya apa? Sebab ada di dalam Al-Quran. Okay? Kemudian jadi last kali, kenapa ingat saya tadi kan sebelum ini kan sesungguhnya Allah menjamin untuk memperkenankannya. Satunya nampak sudah sebab doa ini daripada Allah SWT. Allah mengajar kita ni sebab untuk mengamalkan doa ini. Kan? Memang Allah jamin. Dan ada dalilnya, dalil lain lagi. Salah satunya maksud saya tu ia menjamin sebabnya Allah sendiri mengajar doa ini dalam surah ini, dalam ayat ini. Tapi ada lagi satu dalil di dalam hadis ini yang last kali sebab ada satu hadis daripada riwayat daripada Sayyidina Mu'adz radhiyallahu anhu, jika telah selesai baca surah ini beliau berkata amin. Sebabnya diambil daripada itu perbuatan sahabat. Tapi sahabat membuat ini pun sebabnya berdasarkan beberapa riwayat, antaranya daripada Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah SAW telah bersabda, Allah berkata selepas setiap frasa doa tersebut, ya, artinya Allah perkenankan. Artinya setiap kali tani berdoa menggunakan doa-doa ani tadi. Doa ni ani ikut frasanya kan nanti timbul. Jadi 5 tadi kan, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. 5 ni kan dah tahadan dah timbul. Jadi 5 ni lihat 5 frasa tu setiap kali tadi berdoa 5 frasa tu Allah sudah menjamin ya. Dijawabnya tu sudah tu. Dan sayang kita ni nak mengamalkan. Kan? Mun sudah ada jaminan daripada Allah SWT tu. Okey? Ustazah, doa tadi tu anu mohon kampunnya tu Allahumma innaka tu boleh dibaca selain di luar waktu Ramadan? Boleh sebenarnya. Boleh. Mana tahu selalu Ramadan ingat tentang apa tu balik. Tapi sudah ni dapatlah. Tahu bah, macam mana tu? Tapi dapat tadi gunakan yang dari ni. Jadi sebabnya wa'fu anna waghfir lana warhamna tu. Betul tiga. Okey. Jadi itu dia. Itu yang last pulang sudah dia tadi tu. Last slide tu. Yang ini tu tadi, yang last. Okey? Sebab Nabi sendiri memberitahu yang Allah memperkenankan doa ini. Sebab itu sahabat antaranya Sayyidina Muaz memberitahu kalau dibuatnya kalau selesai membaca surah ini amin. Okey. Sebab nyata bah doa. Yang doa tu Ustazah. Kenapa? Tunggu. Sekarang dan ataupun mau yang ni kali hari nampak kan? Ada berapa nampak? Sekejap ah. Boleh? Sekejap Ustazah, ya fokus dulu. Dapat. Okey. Kabur pelambat. Okeylah. Keram bagi tak? Al-Quran itu. Dan Quran pun hantar. Al-Quran itu. Lagipun yang doa yang selalu tanya gunakan dalam apa tu? Lepas sembahyang, tahlil. Okey. Jadi sampai sana lah. Alhamdulillah. Dalam masa sejam saja. Ada bodohnya. Cantiklah tanpa sedarnya orang tadi biasa time tahlil bahagiannya. Tapi tahu-tahu sayang tadi tinggalkan. Kan? Padahal sebenarnya kalau ikut fadilatnya kalau tadi membaca setiap malam hari cukup untuk ke tadi. Jadi buat dia tadi dapat pahala sunnah, tadi dapat orang kena jawab sudah oleh Allah SWT. Tiap hari tadi kena balas. Sayang juga. Boleh dibaca time sujud, time sembahyang. Boleh lah kalau sembahyang sendirilah. Itu benar. Paling pun lepas sembahyang pun boleh juga. Selalu macam baca doa ni. Ini doa ni mesti penting dibaca. Saya baca lepas sembahyang. Alhamdulillah.